Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching Iban sehari tu hari Satu 12 hari bulan 4 begulai enggau aku Bumawian. Pemutus ka milih Mengeri Miri ba projek Perintis Bandaraya Pintar di Sarawak diperatika engkeman amat nuju pendigitalan ekonomi. Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg madah ke Miri ngembuan pengelebih sereta deka nerima penguntung ari pemutusnya. Datuk Patinggi Abang Johari madah ke perintah menua diatu benung berati ke pemanah asil ari konsep ti dikena ba projek nya sebedau ti ngerembai ke iya ngagai mengeri bukai di Sarawak. We are in the state level, we are monitoring this. Maybe then we can extend it to the other cities. Miri is test bed is actually for us to test all this application because Miri got all the sectors. Tourism is there, and then your local government machinery is there, all there. Kepala Menteri maksud ke penerangnya ngagai pengarang berita udah lepas ia ti menjadi ke projek Miri Mengeri Pintar. Projeknya dikena ngamanah ke servis ari Majlis Bandaraya Miri MBM serta megat perengka ke diguna mensia mayuh ba mengerinya. Projek ke diatur berenggat tu nyengkaum servis e-kerajaan tempatan ngau MBM Pintar. Projek ngangkat ke infrastruktur bekal air bersih ba pelilih Samarahan udah dipejalai ke Enggau Mujur. Penolong Menteri Utiliti Bekal Air Dato' Dr. Abdul Rahman Junaidi madah ke naka kediatu 12 hari 23 projek ti dipejalai ke ba pelilihnya udah tembuk gagak. 11 bengkah projek kebukai di Pelabak Tembuk Gagak kena ujung tahun tu. Maknanya mencapai sasaran atau mencapai sasaran sasaran target. Kelewatannya adalah kelewatan yang kerap berlaku di semua projek-projek pembangunan di seluruh negeri akibat daripada kekangan pandemik COVID-19. Di kerana pengarang berita dah lepas siang ninga ke Jakub penerang pasal pemansang projek bekal air bersih di Samarahan yang madah ke projeknya diatur ngena ungkus 462.2 juta ringgit. Tu nyengkaum projek ngagak paip baru ngau ngagak tangki aras tinggi, stesen pam penggalak ngau ngangkat pemanah luji rawatan air. Kes nintiang hari COVID-19 di Malaysia nurun ngagai 500 ba diatu enak tentu ngelantang kati. Menteri Pengerai Datuk Seri Dr. Adham Baba madah ketu bepun ari mensia mayuh ti endak nitih ke SOP lalu perkara tu mega patut diperhati ke enggau manah. Ia madah ke kadar nilai keboleh jangkitan RT menua tu diatu manggai 1.06. Bekal ngau kes COVID-19 di Sarawak, Dr. Adham madah ke RT di Sarawak diatu ianya 1.08 lalu trendnya endak tentu ngelantang ke hati. Belalau ke operasi matau serta analisis ke diatur bat tahun 2021, trend penyakitnya berampit niki kenyau hari 9 hari bulan 1 tu tadi. 39 kluster COVID-19 diriput ke di Sarawak hari pun tahun tu tadi, penggerami bergelumuk serta orang ti mindah antara pelilih menua. Dr. Adham madah ke ia bergulai ngau sekedar hari sidak ke gawak ba KKM dekat ke Sarawak. Sekedar barang ke diguna bakal sumber pengerja pengawak, rengka dikenal berubat PPE ngau logistik. Ia madah ke mobilisasi ngau perengka patut semampai bisik kena mutar ke penanggulnya di Sarawak nyengkau menumbuh kepalan kuarantin ngau ngubat COVID-19 berisiko rendah bak sekedak kandang menua pesisir. Komiti Penyangga Penusah Ngenyat Benua JPBN Sarawak madah ke Sarito bisik 351 iti kes baru positif COVID-19. Tunggu ke penyampau semua kes positif nak kediatu nambah ngagai 20,352 kes. JBPN Bas Mekah Penerang Media Madahka Bintulu ngerikut ke pemaruk mayuh kes ianya 123 kes ditangkan ke Sibu 64, Kuching 30, Kapit 25, Mukah 23, Enggau Miri 16. Seratu Enggau Serikai belas 10, Julau 9, Meradung 8, Selangau Enggau Seriaman 5, Bau Enggau Limbang 4, Beluru Enggau Kenawit 3, Bukit Mabung Enggau Serian 2, Belaga, Sebauh, Song, Subis Enggau Kabung 1 kes. 49 kluster mengkang aktif lalu hari penyampaunya, 7 kluster ngeriku ke kes tambah lalu 42 kluster nadai ngeriku ke sebarang kes tambah. Sehari itu megak 208 itik kes baru orang ke gerai serta dikemendar ke pansur ari hospital. Pelilih Sri Aman pulai baru ngagi status oren hari status merah, pengudah kena ikut semina 40 itik kes berampit dalam nua ke tempoh 14 hari ke udah lalu. Tunggu ke penyampau kes ti ba status oren nambah ngagai 5 itik pelilih menua, lalu pelilih menua ti ba status merah nurun ngagai 14 itik. 16 bengkah pelilih menua mengkang ba status kuning, lalu 5 bengkah pelilih menua ba status gadung. Sertu JPBN megak madam ke timpuh atur PKPD ba Kampung Serpan Laut Asajaya, berindik hari pemutus peresa kedua COVID-19 ba genturung pendiaunya ti nadai ngerikut ke sebarang kes positif ke baru. Mayuh bengkah projek pemansang dekat di Pejalai ke Bak Kandang Long Sukang Lawas. Penolong Menteri Dua Pemansang Menua Pesisir, Datuk Henry Sum Agong madah ke genturungnya uliah digagak nyadi palan tinghasil ke produk ari kampung ke tau diangkat ngagai tikas ke tinggi lagi. Di sini saja terdapat banyak ketua isi rumah seramai hampir 100. Jadi bermakna banyak keperluan yang belum terlaksana dan kita berharap dalam tempoh masa akan datang ini terdekat kita akan dapat menyelesaikan kesemua keperluan di Kampung Long Sukang. Ia maksud ke penerang pasal perkaranya ngagai bala pengarang berita dah lepas ke ngabas projek ngagak Jalai Simen Bat Long Sukang Lawas. Projeknya dipejalai ke ngena ungkus RM500,000 serta dipejalai ke ngena cara gutung ruyung. Ia madah ke hasil produk asal ari menua nyampu baka bera, bakul rutan, pemanah sungai serta main asal raban bangsa Lun Bawang tau bendar narit penatai bala raban temuai. Langgur dekat berjalai ke projek tekat kena nagang penuh Sabah bak Kampung Melayu Debak dikarap oleh ditender enggau jampat sekali ke bulan 5 atau ke bulan 6 tu ila. Adun Seribas, Razi Sitam madah ke gaya atur projeknya udah dipedak ke alai dia tu benung nyedia ke dokumen kena ngagak tender. Projeknya dikemendar ke ngena agih belanja 30 juta ringgit. 6 buah kampung Melayu di Debak ianya Kampung Babu Ulu, Babu Ilir, Kampung Bungai Ulu, Bungai Ilir, Kampung Lalang Ulu, Ngau Lalang Ilir, ti suah dituntung penuh Sabah, kelebih agi maya musim landas tau ke hujan bangat bakandang Ulu Sungai Rimbas, lalu diumbak ke air pasar raya. Ngenang perkara bukai, Razi madah ke projek jalai ti bersambung ke Suri Ngau Tui megak benung dipejalai ke jam kediatu. Taja pihak projeknya laun tembuk berindik hari pengekai COVID-19 kelimpah hari bisi ubah bak spesifikasi projek. Projek itu di kata orang di reschedule semula tempohnya. Pertama sekali kerana COVID hari itu, permulaan COVID bulan 3 tahun lepas. Jadi berapa bulan, ada 6 bulan lebih saya rasa projek tidak boleh start. Dia nak tambah lagi dengan masalah perubahan spek daripada box culvert kepada jambatan. Jalai ti boleh 10 kilometer dengan agih belanja 42 juta ringgit hari Perintah Menua Sarawaknya dekat ngemandak kagik pejalai hari Debak Ketui. Integriti ngau takbir urus ke manah patut dikembuan genap ikut sidak ke gawak ba upis perintah besar di Sarawak kena ngangkat ke kredibiliti serta accountability sidak. Nyalai Sekretari Perintah Besar Sarawak ke baru, Datuk Amir Omar madah ke sidak dekat bergempung ngau Institut Takbiran Intan Awam Negara, Intan, kena nentu ke juluk serta perambunya uliah nyadi nyata. Datuk Amir Omar madah ke integriti berguna benar bak semua pengawal pentadbiran ngambil ke nadai sebarang pengawal salah ngena kuasa ngau makai suap nyadi. Ia madah ke semua orang ke gawak ba upis perintah patut berjalai ke pengawal sidak ngau manah ngambil ke rakyat ulih ngelempai ke pengarap ati bak sidak. Ia maksud kejakunya ngagai RTM udah ti nemuai merik basa ngagai tuai pemegai menua Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud bak Demak Jaya Kuching. Tuju penemuaya ianya kena madah ke diri udah mangkuk pengawaknya di Sekretari Perintah Besar di Sarawak nganti Datuk Muhammad Shahabuddin Omar ia ti udah pincen kena 3 hari bulan 4 tu tadi. Berbaunya lebuh kengenang pasal program imunisasi COVID-19, Datuk Amir madah ke semua orang bak Sarawak patut benar ngeregister nama diri kena ngayan ke sukung ngagai pengawak ti dipercalai ke perintah. Orang ke gawak ba RTM Sarawak dikarap semampai ngetan ke pemanah pengawak ti udah dijapai nyengkau ba Tikas Upis Menteri. Direktur Upis Penabur Sarawak Abdul Hadi Muhammad Yusof madah ke pemujurnya hasil ari pengangkun serta pemanah pengawak orang ke gawak ba RTM lebuh ti berjalai ke pengawak sidak. Iya madahka ulah ti begempung lebuh ti ngereja pengawa ba sida ke gawa ba RTM udah ngasuh sida tulihka pemujur lalu nyadika peransang sida bejalaika pengawa. Iya bejaku rambau pengerami begelumu dui bulanan RTM Sarawak ke diatur ba Auditorium P. Ramlee, Kuching. Orang ke gawa ba RTM mega dilalau ngambi semampai nyaga ulah sereta pemanah nama opis RTM. Berebak nya Abdul Hadi madahka mayuh bengkah program udah dilanggur RTM Sarawak sereta dikarapka ulih diatur enggau mujur taja pan dituntung penanggul pandemik COVID-19. Ba pengerami nya mega iya bisi nyuaka surat lantikan Contract of Service ngagai lima iku orang ke gawa ba RTM Sarawak. Bela diatur nya licha ari pensyarah kaunseling Universiti Malaysia Sarawak Unimas Dr. Edris Aden sereta nyuaka perais ngagai sida ke menang ba pekit street soccer ke diatur Kelab Rekreasi RTM Kuching. Berita nya tadi ngujung ke berita Iban ke lemai tu, anang enda ingat register diri enggau ngambi tuchuk vaksin COVID-19 ba MySejahtera. Nyaga diri, nyaga semua orang. Jadi enggau tu aku Bumawin madah ke diri mupuk dulu.